Ta naturalmente establesé un lei di kantidat máksimo di puestonan di formashon, esaki lo konta naturalmente loke nos yama e formatieplaats pa tur departamento gubernamental, pero tambe pa e bureau di ministernan. Perkurá ku bo por redusí, limitá i atrabes di lei perkurá pa e kantidat máksimo di puestonan aki wòrdu determiná. Awor aki e no ta asina, nos a konosé ministerionan, bureaunan den pasado ku tabatin riba 100 hende ta traha, otronan ku tabata rònt di 60, 70 hende. Nos ta bisa ku esaki absolutamente por tuma lugá mas. Mester mara den lei ku ta evitá ku e tipo di kosnan aki ta sigui tuma lugá. Regla den lei di kontabilidat loke ta trata e post di goederen en diensten, ke men e parti mas krusial di gastonan kaminda ku mas abuso tuma lugá den gobièrnu pa loke ta trata outo, dienstauto, pa loke ta viahe, pa loke ta trata huur, huurmento di edifisionan, pa loke ta trata consultancynan ku ta wòrdu tumá pa gobièrnu, ku atrabes di lei nos ta bai perkurá pa un sierto porsentahe máksimo wòrdu determiná den e presupuesto pa loke ta trata e lei di kontabilidat, pa dje forma ei gobièrnu di ningun signatura por malgastá sierto primanan ku nos ta pone, sierto grensanan ku nos ta pone, den e kaso aki porsentahe di e presupuesto ku mag di bai pa loke ta trata e aspekto aki di gastonan di goederen en diensten. Ta algo ku Hulanda sigur lo apresiá, pero ta un kos tambe ku nos akinan na Aruba a deha pa hopi aña i einan nos por a mira ku e presupuesto di pais Aruba a dispará i naturalmente tabata fuera di kontrol totalmente.